Bueno amigos, el día de hoy vamos a aprender cómo resetear el software de una lavadora Whirlpool. Esta es la versión Expert Cycle. Para esto es muy sencillo. Vamos a iniciar poniendo la perilla en esta posición donde dice delicados y vamos a girar una a la izquierda, 3 a la derecha, una a la izquierda, una a la derecha, y ahí ya prenden todos los LED. Ahorita la lavadora va a empezar a hacer una prueba rápida, va a recorrer todos y cada uno de los ciclos y se supone que con eso debería de quedar. Esta lavadora la estamos reseteando porque ya no está terminando los ciclos. Ahí se puede